Bɛ̈nydït ë köölë, yen cɔl wok, wok ca guëër tënë, yen ke bɛ̈ny. Man yen Dorina Thiɛɛn Mabiör Nyɔk. Ku jɔl a bɛ̈ny Tito Majöŋ Mayɔm, yen lɔ piny, bɛ̈ny dït ë kɔc ŋuɛ̈n ke Pakeer, General Pancol Aduɔŋ, ku jɔl a wek wedhie, ë nyin kuɔn yiic, wek mïth Pakeer, wek cak muɔ̈ɔ̈th në rin ke wun ku wäär ku jɔŋ bï lɔ jik. Ɣɛn cï nɔm ëmär Nhialic ke piɛth ëbɛ̈n, ë Nhialic ke ye bɛ̈ɛ̈i. So, yok thïn, buk Nhialic, buk dhil jɔc number one kɔ̈k yiic. Wo kɔc wään dït në kanitha yic, ayok nhiaar bï Nhialic bï ya yen ye tääu tueŋ. Ku wɛ̈t aa kadiäk. Ala bɛ̈n wɛ̈t yen rou, ke rin ciɛ, ke ka bä ke lueel, ɣɛn ke raan ë cɔl Ayuen Philip Atiel ë Yai. Ɣɛn mony Anɔk, të yen Pakeer yic, Pakuei, ka rin cä kan kakë. Thöny kääc ɛn, ë thöny cï ye path, yen ka kääc ɛn nɔŋ Pakeer. Nɔŋ kɔc kɔ̈k cï ɛn tïŋ ë ruɔ̈n wäär cï lɔ, gɔl akuma Nyin Mayɛn, akuma Kuɔl Matiɔp, akuma Majöŋ Mayɔm, ɛn ya ku loth ɣɔn ë keek. Ku ɛn ë tɔ̈ ɣɔn ë keek. Apiath en, ala ka juɛɛr apiɛth, kɔth acïn amar ya mith. Ku ɛn dhil jam Amerika yiic. Ku kë ya luɛɛl Pakeer wäär, ee kë piɛth këde dɔ̈ɔ̈r. Acïn kööl yan jam në kë riɛl Pakeer. Wɛ̈t piɛth ëbɛ̈n ee kɛɛc. Ku wɛ̈t lir ëbɛ̈n acï ke ye kuɔny kɔc. So, thuaakë jam ë yiëth, ku lueel riɛl cï thiaŋ, acï ben ë dhiëëth yic, thuaak kënë yen ke thuaak piɛth. Than thuaak bï riɛl thiöök nɔm, ku bï riɛl kɔc lɔ puur. So, kënë piɛth bï tɔ̈ ya. Kërɛ rëënde, raan ya bäny ee raan cï rɔt juiir, wäär yen can ë tak, ke cï rɔt juiir, an cï bɛ̈n tïŋ. Ku ka cie campaign yen ë luɔi, kë ca bɛ̈n looi, an cï lobby bɛ̈n looi, ba Pakeer aa thiëëc ɣɛn, ɛn Ayuen Atiel, yak tïŋ dï kën alë kë ca lëu. Ye ke wɛ̈t ya thiëëc Pakeer. Lobby aca looi nɔŋ Pakeer ëbɛ̈n, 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 acie thiëëc thok. Gokë lueel yïn Ayuen Atiel, yïn ke right person, acan ba riɛn ba la geer, yïn ke kë cɔk kääc ëkööl. Ku na Pakeer ca jɔ̈ɔ̈ny wäär, ku lueel yïn, yïn Ayuen Atiel, riɛn acï la lëu në gɛɛr, ëdï kën bɛ̈n aba kɔ̈ɔ̈c ëtënë, because an ca reec wël acï kɔc tɛɛr. Ala bɛ̈n wɛ̈t yen rou, ke Pakeer yen kɛ̈ɛ̈c wɔ ë nɔm ëtënë, ë Pakeer ŋiɛc. Alë ka guiɛɛr apiɛth akökölde, alë ka guiɛɛr, ku wek mïth Pakeer aŋiɛc ke na thiëëc wek, acïn raan ya thiëëc ë muɔny, raan ya thiëëc ë rinke, ë ye nyuɔɔth an ŋic Pakeer. Këde rëënde, të an alueel ɣɛn ka wä Pakeer ageer apiɛth, ka ya Ayuen Atiel ë Yai. Ɛn cïn meth ku ɛn cïn raandït. Ɛn cïn meth ku ɛn cïn raandït. Kɔc ëbɛ̈n, ɛn cïn nɔm class, kɔc ëbɛ̈n aya ke cɔl kɔc ciɛ. Ku ka ŋic kɔc juëc ke week. Naan ɛn, ɛn cïn nɔm meth ku ɛn cïn nɔm raandït, alë ba cath meth ku alë ba cath wo raandït. Ku ɛn ayï kuɔl won ë keek. So, kënë an ŋic, ɛn ka wä Pakeer ageer apiɛth, than kɔc nɔm classes, ye ke ke cath thïn. So wɛ̈ɛ̈r, yen ke wɛ̈ɛ̈r yan lueel, yan ke thuaak piɛth Pakeer. Wɛ̈ɛ̈r reen, wɛ̈ɛ̈r diëŋde. Wɛ̈ɛ̈r diëŋde, ku yen wɛ̈ɛ̈r yen thiaak wɛ̈ɛ̈r akër, because an cï dhaman kɔc wën ë cam cam. Aya lueel ëlä, wek Pakeer. Ɣɛn acie jadid leadership yic. Ee leadership Juba ka an jadid thïn. Ku ɛn cï kum min private, ku cï university ka ye kɔ̈ɔ̈c. So, ɣɔn ëbɛ̈n, ku ka cï ka luel ke kɔc thok anɔŋ papers. Ɛn ë bɛ̈ny ë të wën. Ku na ye kɔc pei ye ka kuɔth, ke why not Pakeer ba kuɔth? Ka ya luel Pakeer alë bï ɛn kuɔth ɛn Ayuen Atiel. So, can ɛn ya bɛ̈ny në jur pei. Yen ke camde të nɔŋ Pakeer cï rëër ɣɔn waac, cït man yï Yei, ku Kampala, acï ka tïŋ, an cï dhil kuum në keyiic. Ku na ca kuël kuum, ke ɛn ë ka, na ca ŋiɛc kuum, ka bï ke lueel miäk ke cin, bï ke lueel ë bootken ë kööl ë miäk. Ku Nhialic ke week, wek ca ke leec, ɛn abï kɔ̈ɔ̈c ɣɔn ë week.